village mazody bon alefantsika koragna coucou mbola mitovy resaka Samuel oui tsy maintsy toizina hely tsy maintsy asiagna droit de réponse hely fogna fô farany vidéo nahanisy to bon resaka Samuel aminjay izy igny ko hitanareo tamin'ny en direct anahy talohaka regny za tsy niditry détail be hoe nifagnazavagna hoe magnanjao fa le raha tegna nampiasa lohologno fogna nezahaka nazavaigny mo eto zany za hagnazava aminjay hoe nanankory zany resaka nesi Jessica manager anazy azavaiky misy satria izy tany baka tamin'ny en direct anazy tegna nizahako manomtomogna agnanahy mazagna be de mbo izahako agnazava misy valivalin'izy regny sanantsanany azavaiko le affaire momba Samuel bon Samuel zany afa matetiky mandeha amin'ny Dokohely tegna matetiky izy mandeha amin'ny Dokohely fa talohaka mo hitako c'est pas grave Samuel ndraiky aminjareo agny za tsy me comportement nazy ni marigny fa le raha koragna Jessica aminaha ndraiky tsy hitanjareo izy agny mandeha firy jour izy magnantso za mandefa message plutôt amin'ny MP ary mbola amin'ny Jessica akagny message ary mbola amin'ny compte quoi za assure hoe tsisy raha vandy le raha zavaiky aketo mandefa message Jessica hoe Dokohely aminaha agny nga Samuel bah j'ai répondu ouais non tsary hitako za izy izy monko tsy nody zay fa misy 2 jours izy tsy nody tsy fatany zany de tsy hitako non volanko izy tsy aminahagna to de quelques jours amizay izy mandefa message aminahagna hoe Dokohely izy hita Samuel izy fa feno sousson be izy nipôdefy tagny magnino izy tamina tsara volanko izy ko fa hita de magnagnan'igny zany koragna natany tamina fa j'ai pas publié hoe hitako tsisy raha idirako le raha hoe hita Samuel de tsisy raha tokony idirany Dokohely aminjany afa le izy aminjay le nisy nidirany resaka rijady igny aminjay zany hitako za zany tegna concerné direct volanky satria za tegna direct aminazy de nanomboko zay le nandeha nagnatry rijady afa nazavaiko mo le izy le hantony nagnaterako azy tamin'ny rijady fa nazavaiko tamin'ny direct de nagnatitry azy tagny de nifankahita de niangavy le izy le nazavaiko tamin'ireo hoe izy niangavy agnano vacances iaraka amin'ny rijady andeha farafangana andeha heza de niaraka tany zare de fa jusqu'à izy nimpôdy aminjay Jessica nagnantso zaha mbola Samuel volasa nagnantso za izy ary devant tous mes clients za ko fa miasa ko fa misy appel lan'olo miditry amin'ny telefonako za tsy maintsy magnano main libre satria za sady mbola mitaly mandray telefone olo milahatra satro zany ana hoe andray telefone hiboaka maloha non je fais pas ça tonga de fatako main libre appel hoe igny izy aminjay izy miditry mikoragna le clientenahy tamin'ny androny Jessica nagnantso afaka mitémoigner le raha korankizikey satria le raha main libre tamin'izany ko fa naregny Jessica nagnantso najanogno mitsy le hirantandrigna sanay tandrigna raha nivolagny izy tonga de fa nagnametsiny za belle raha ty ma tsisy autorisation tsy haiko magnino patati patata ozy izy taminaha Jessica volagny ary igny le nampiakatra za Jessica volagny za io koa za ampiasagny eo za tsy nandeha nitourné za tsy nandeha hino raha mikasiky Samuel volagny tsaratsara amina direct amin'ny koragna amin'ny rijady anao za hoe agnontoniana hoe manankory sy manahoanany raha tanjareo agny fa Dokohely volagny ampiasagna za miasa fa za tsy miaraka amin'ny Samuel ekagny za le fa tianareo izy de fa to de tazomagny magnino za zany eritreritry hoe tsy raha hoe andeha ampiarigny zany le koragna anazy satria izy manager anazy izy ny mahay contrat Samuel izy ny ko zany fahitavako za edy za mahita za zany le nanaovako le raha hoe tsy de important satria izy ny manager Samuel volagniny dikan'izany izy migérer volan Samuel izy ny magnino izy ny mandray volan Samuel fa tsisy olo hoe miditry bénéfice ny mandeha mihinagna volan Samuel amin'ny contrat anazy satria ary hitantsika contrat anazy regny somary naronaro donc zany ambarako hoe au moment izy vingitry Samuel nandeha magnino izy igny fogna zany le koragna fa tsy le raha hoe andeha mpiarigny amin'ny Samuel direct de nifampikoragna zare sy rijady tagny de izy moa nazy manager ny rijady izy ary efa nazavany rijady zay sy rijady zany mifampikoragna andro manaligny mifampikoragna zao raha misy zao raha magnanjao zay zany mifagname vaovao de efa nikoragna zare de ninenagna koa mo rijady tamin'izany hoe mo tsy tianjare de afa nivolagna koa izy tagny hoe tazoma aminao agny fogna Samuel izy ko fa zany mamety tsy haiko magnino za aminjay nivolagna tamin'ny rijady hoe zany za mety izy au moment izy vingitry fogna za mety mila vola volankizy zany satria mahita Samuel mandeha fô azave amin'ny Jessica za hoe Samuel tsy andeha gnano lève tsy andeha mpisôma tsy hiakatsehatra fô ohatra olo magnano vacances regny ohatra anazay ko sito anako tsisy raha ata regny
de misy olo mi proposer vacances amina hoe allons degnano vacances hon. De toi tu acceptes comme ça ouais ah misy olo itondra zany degnano vacances gratuitement magnino toi tu acceptes de azave aminazy volaniko hoe azave am Jessica hoe Samuel nandeha tony tsy en titre hoe ma Samuel azy fa en titre izy niangavy andegnano vacances igny le resaka zare nandeha tany de zigny amizay mo letretiko vitan'igny tsisy tony za mo fa tsy nikoragna zigny tam rijady de i Jessica ko mo fa tsy nagnantso za de netretiko vita de za amizay nahita publication ko tamin'ny anadahiny tsy nitoroavagna tsy natahiny Samuel tsy nitoroavagna tsy natahiny fô izy nagnorognoentigna nandeha za tamin'ny en direct fa Manazava tsy heky ny fahamarinan'igny za mety Samuel Mavandy nivolagna nitoroavanjare satria Samuel tonga entigna devant tout le monde devant tous mes clientes hoe votora izy satria nagnaraky rijady nagnino izy tonga teto de fa hoe za taty votora za magnino nitoroavanjare za nagnaraka rijady antso taty rijady izy tamin'izany Samuel de nazaveko tamin'ny en direct tamizigny hoe possible Mavandy volaniko Samuel possible mahazony mariny de za nahita direct an Jessica hitantsika jiaby navandy zany nadahiny hoe tsy nanora tsy nagnino fa votora zany Samuel tamizigny satria za tamizigny tsy niconfirme hoe votora sa tsy votora fa izy tamizigny votora bon votora izy nandeha ty za amizay nagnazava tamy Samuel ary mbola tazomiko fogna raha nivolaniko hoe za tsy prévu nde ngala Samuel zany za tsy hoe Samuel fa tsy prévu nde ngala holo hipetraka aminaha za fa misy charge zanahy za fa misy olo tarmique za fa misy fiaignana Antananarivo akagny za tsy prévu an'izany de za amizay nivolagna taminazy ko hentigna na ajanona akeo za tsy mampagnino fô le hipetraka o za taty satro fa tranko za mahety anao za fa c'est la deuxième fois naniangavy hipetraka aminaha o za j'ai toujours refusé za fa refuse fogna hoe non fa là j'ai pas le choix hoe andengala hentigna nao za j'ai pas le choix satria hitako raha votora avy tany tsisy tany anaovana hentigna na fa anao za mbo mitady tany handriana hanigny hoanina ino zay raha hoaninay akeo za hoanina ah merci izy de premier jour izy mbola nahita tany nandriana deuxième jour amizay izy le vokastagna za mifô marendregny vokastagna ko Samuel tsy haiko magnino Samuel za mahita publication marendregny de izy amizay mono dizy prenigny izy no de prenigny izy nagnazava hoe izy fa za taty afa tsy mahita tany andriagna izy fa le olo nandeha nandriako igny izy lasa nandeha nagnano vacances donc za zay izy tsisy tany andriagna za taty tsy maintsy hoandrekato nenagna amy coiffure hoany cliente enahy jiaby zay mpandeha amy coiffure ka mahita hoe salon de coiffure anahy misy chambre à part hely tragno fandriagna misy fandriagna une place ndraiky i koboany de amizay afa misy olo mandry lalahy izy amizay tsy possible i lalahy efa mandry ka io andegnano fandriagna raiky amy Samuel izy tsy nagniky zany de za koa mo tsy andeha morse ana tsy maintsy manova fandriagna raiky amy Samuel izy olo fa tafahely de za amizay nivolagna aminazy anankôry eky zany Samuel ary za tsy masaky mampandry anao aky amin'ny ambany amin'ny coiffure ake tsisy fandriagna tsisy ino ana ho andreky fo antso izy taty rijady fa zaho izy tsisy tany andriagna zay amizay ndegnano clipiny rijady ndraiky na channe ampy tournage donc c'est pas la peine zany ndegnano rijady fa zay hifankahita fogna ave de nandeha nagnano tournage tagny nagnano tournage donc jusqu'à 23h za nody za amizay modigny magnantso fogna le lalahy miambigny coiffure ka hoe manankory zay wadiko mbola tsisy mandray manankory za tany andriany Samuel manankory zay fotoaniany izy magnantso za vlank zay mbola magnano clip za fa za tsy maintsy mandeha amy coiffure ka mandamigny zany tonga tamy coiffure taminjay zaha misy vavolombelogno zany été salvapanga Kenji c'était mannequin izy le nagnano niaraka tamy clip tany Kenji agnarany izy afaka mitémoigner ke quoi izy mahita le raha nandalo le olo mahita maso zany le olo mentionné keketo ya Kenji de niaraka zay tagny tonga tamy coiffure tao tegna tao izy tegna hitako izy tsisy tany andriagna bon ana Samuel za tsy possible hoandry mbany akeo za andro fa haligny 23h donc za tsy maintsy obligé andengala chambre anazy
arisy tsy andeha mpandregny chambre tsotsotra madiniky chambre raha mbo tsy tiako andriagna tsy tiako ampandriagna holo zah zany magnanjany zany mahatonga za hoe raha ko tsisy aminahagna zah mangigny de tonga te amizay de nivolagna za tamkenji hoe mbo zahavy chambre le raiky ambanimbany rô za sady mbo tsara za tsy no magnaragna le chambre sady mbo tsara za ampandrika za Samuel na meky vola kenji de lasa zare fitake niaraka am tobily salvapanga de niaraka zare nandeha tagny tonga tagny amizay mo izy kenji fa tsy ampely vola to ato otrotry zany vidiny chambre akato bon za andraso za tonga de fa transféré ke amina izy za vola fa angala chambre fogna izy za fa tsy possible ho andre entany de nandry tam chambre izy taminy jour ny clipping tiakandro amizay vlanky amizay rijady vlanky manankory tsara afera Samuel vlanky fa tragno za izy mbola tsy nahita izy nitady tragno izy tsy nahita izy tsy aretahoragna tsô tsy avelontegna de anankory izy izy rijady fa izy zahavako billet d'avion izy tsy manjary elefa automobile izy rijady fa lava loatra am lalagna ary mahatonga za za na rijady zany na zovy matato surtout za malo nagnantso Jessica za vlanky nagnantso Jessica za nivolagna hoe Samuel iny koa za en fin du compte za nijano aminahagna ka izy en attendant izy handeha hody ambovombe anare doko mahita en direct an'olo malaza en direct an Jessica mivolagna kagny hoe Samuel izy mamolava Samuel minanjamala Samuel milefalefa efa izy hitana efa izy tsy hitana efa izy milefa izy magnino zandra volagny Jessica aminahagna andro manaly ary na Dokohely izy premier responsable ni satria anao izy hentagna anazy aminao anana nyeky nangala hentagna anazy izy mipetraka aminao dikan'izany anao izy premier responsable ana responsable an'olo tsy havana olo tsy hena ana tsy matahotro zany fogna fa mampatahotro antegna andro manaligny ana vomboaka hely tsy mahita Samuel ana antegna draiky ny matahotro zanare hono antegna ny matahotro satria Jessica fa aminegna tsy anare toetrany zio magnanjosy zao io hita io tsy hita io tamin'ny Samuel vokastagna igny Samuel nandeha niboaka fa nazavaiky taminare zay mbola niasa izy fa nandeha le izy nandeha nizaha tany indriany volo vokastagna Samuel Jessica fa nivolagna amina ana Dokohely izy premier responsable waza la uza na zanako na ino za tsy masaky magnano zany amin'olo azy fa anao izy premier responsable tsy haina marigny fomba ne toliara tsy eky heza tsy eky magnino olo mato olo miboaka ali zany misy fomba misy ino hitana zany lohantegna zany bourreny am raha magnanjany waza anagny amizay lasa miyahiyahy isanandro tsa isy raha hazo Samuel to Dokohely hazo ndra premier responsable zany fa tsisy tranquillité na fiainagna anao ary izy tsy mandiniky hoe mbo manankory na mitaiza holo zany eke Samuel hitako izy normal de zamizay mivolagna hoe le gars il est un peu calme izy mody izy endi boaka izy mivolagna amina lalahy amin'âge zany il y a mon neveu miara-mipetraka aminay il y a mon neveu qui a l'âge de 22 ans 23 ans mipetraka aminagna zany Canada mikeka toaka magnino hitako hoe tsy raha tegna hoe interdit aminahagna zany fa izy nenagna ifo izy hitana izy tsy hitanao izy toetrany tsy anare tsy zaka magnino de zaha aminjay zany matahotro antegna mitentegny am Samuel tsô ho hita tsô tsy ho hita olo magnantso olo jiaby fa mahay mipetraka am Dokohely ka izy igny dikan'izany voiny fa misy raha mahazo Samuel afa za premier responsable karaza za efatra tagno regny izy tezena nondra volagny Jessica aminagna bon igny zany nambelako de fa magnotany fogna antegna isanandro fa ka Samuel antegna mandeha magnano asa satria zany ndraiky matetiky zay magnano clip de mandeha magnano tournage aka Samuel fa nihinagna izy fa nagnanjoy izy de za aminjay tonga aminjay dimanche andeha Samuel volagninjare fa vérifier tsara tsô de izy mbola mitondratondra raha zava-madomeliny magnino fa ana Dokohely responsable an'izany satria ana opitrahana azala mbala za fogna responsable an'izy zany za aminjay mikoragna am Samuel mikoragna aminazy ana olo am coiffure anahagna donc faramparana hita azy il est calme izy tsy magnino izy tia andeha za aminjay zany hoe igny fogna mboaramboarako saigny anahagna hoe Samuel ato draiky tsy de magnino hoe fahitavako azy fa le raha za aminjay zany tandregny raha volagninery Jessica manager anazy matahotro antegna hoe
Cho hanganjany mariny. Cho hilefa mariny. Cho tsuita mariny. Azondraha zahe. Aristondre tegna fampetraka aminazy afanandry taminaha izy. Hentigna anazy aminaha. Feno zany fepetra hoe mipetraka aminaha eky izy. Satria salon de coiffure ko de mbola aminaha. De tonga aminjay mo izy ande dimanche ni. Nateriny manager ni Samuel din koragna zay aminjay. Taty uzizy merci uzizy anana ampiantragno nagnino nagnanjao merci uzizy. Za zany tsisy problème am Samuel directement non. Izy aminjay mo aroan le olo nangala azy tegna isoragna satria Samuel tegna tsy tia janogno ambovo be izy. Isoragna izy ary indray andro agny ary za sura fa izy ko tegna Antananarivo marigny izy. Mety mbola andalo am coiffure neka satria zahay directement tsisy raha tsy nifanovagna tsisy hino fa le fatahoragna raha magnanjany fogna na tonga antegna ambory. Ary zany mahitako zany za hoe natanareny wera za nagna publication nazy endeha billet d'avion nagnino za tsy ni wera fo za nagnazava ary za fa nivolagna tam rijade magnino sto za izy koa volagny hoe mbo fanampiana satria rijady malahelo koa rijady atakenare isanandro ataken'olo akato rijady mampiasa olo magnani na lebdala efa natanagny Samuel zay natany magnani malahelo rijady. De ni volanky aminazy zoky keo za mora ne magnazava zany azave minjare fogna ho za hoe anao za ko tsy vita agnazava ambilao za zahe agnazava hoe anana agnanzo tsisy raha ratsy ene natana hoe ana tsy nandeha nitsakaraka Samuel nte hitana ino za ologna anako magnazava za ozy rijady efa zatra magnanio izy fagnazavagna anazy afa zatra za ozy tsara magnamboaka raha atako fagnampiagna atako amin'ologno na ino tsara zatra za ozy rijady magnaboaka izy. Kena because za marary fo magnanio za nefa atakon'olo am Facebook eto za tsy zakanao za. Ary olo misy sans savoir mivolagna karaha olo zay zany publier sarinazy mison mazaza. Le antony ni publiako izy igny Samuel il est comme ça malgré raha volagnin'olo ni pipi tseky ni pipi am salonnay ou ni pipi tseky aminino magnino zany zao tsary hitako. Moi personnellement za tsary nahita zany. Ni hitako igny vidéo ni publier aminareo hoe Samuel il est comme ça. Izy magnanigny ana zany quelque soit tanimboana azany matonga tsika maro akato malahelo aminazy hoe lasa mbovombe Samuel zany ni hitanay igny izy ni public izy misoma mazaza igny hoe na makona magnandra mampoena magnanteny tsy fantatra magnandregny izy hira vadika anazy magnandregny regny zany le raha mbo tiako ho hitantsika aparan le raha volagniny manager en direct hoe mipipi amzao magnino izy nandry tam coiffure ta pendant 5 jours ou plus izy alors qu'izy andeha igny tsary ni pipi taminy salon de coiffure ko tsary ary tsary ndraiky nandeha nitabataba olo milahatra ke mitaly non au contraire olo milahatra ke diaby mitaly pendant fête igny satria izy mbola tata am réveillon igny olo diaby diska imoe mikoragna aminazy mangala sary miaraka aminazy magnino zany mbo misy toetrany Samuel magnanjany le hitanay de zany antony publiako vidéo farany igny hoe izy il est comme ça fa azata hoe Samuel zany mandeha mipipi aminino mandeha manjao nambola tsy nahita toetrany za zo ti sotra le olo nangala azy tseky zo volo nangala azy ti sotra hoe aza resigny le côté négatif fogna zany le ana mandeha nangala azy mbo resy am côté positif mbo resy am le izy nampimohetsika hatry zay le izy nankafizintsika hatry zay mbo igny zany tiako mbo alaintsika fa tsy tonga de le mandeha mampatahatra olo ya nalena izy igny eo na mahita toetrany eo na mahita zao eny na mahita zao aza ta magnanjany le zaza aza ta magnanjany. De zany amjay zany le antony volagnako hoe Samuel za ni hitaneo izy nagnanigny ary le antony nahatonga izy le tsy nipetraka tam Dokohely nahatry izy efa nivolagniky taminareo hoe za mbola tsy amin'ny position n'ologno andihy taiza olo nandeha nino olo amjay volagniky de zay donc ni resaka akato de donc ofa mazava za ko mo sarotro taminahy tsy nagnazava izy regny satria o za tamin'ny nahanahatry zay za tsy niditry détail be ary zay efa nangataka fogna tamin'ny rijady zokiky hoe anao za izy marary fô izy boka marary fô izy tsy mamaly na ino mais non je suis pas obligé raha ko fa hitako hoe olo maro distro za magnazava fagnazavagna anazy zany na ino an'olo amjaiky na tsy ino an'olo fa zay marigny avy aminahy ary igny le ny zahako ny gardegny zany nagnazava natako fo hely satria tsy tiako le manombotomogno agnaragna an'olo
de rijady izy efa zatra magnampolo maro fagnampiagna tanholo maro izy etako maro zany izy misy école anazy anao si be hoagny amzaza tsisy ray mandreny orphelin magnino te zegny fa zany tsaro hitanare am Facebook akato ko azy nare ono alia gira fa vini publier hoe izy fa rijady tia magnampolo fa tsy tiany publier toetrany zay de raha nivolaniko tamin'izay taminazy zaho tsy maintsy agnaty publication maro olo miahiahy maro olo malaza mana manager anazy na ino Manazava hoe Samuel tsy nagnekinao dy Samuel magnanjao Samuel mamaly Samuel magnino de zany le nagnazavako afa nagnekinao dy izy ary mandeha avion antony nivolagnako avion satria izy efa menacegny mitsoka magnanjao mbo mandeha avion malakilaky tonga zay zany le antony le raha jiaby. Merci atsika jiaby nitandregny atsika ndre misy mandeha 1115 nitandregny fagnazavagna anahagna ho an'izay olo mino misaotra re mino ho an'izay olo tsy mino misaotra samy amy raha inoany samy amy le raha tiany fô zay le fagnazavagna anahy. Merci beaucoup et bonne année atsika jiaby, bonne année.